Ko te tikanga ka tū ngā whakataetae mana kura tahi ā tērā wiki ki roto o Whakatū. Engari nā te mate kowhiori, auare ake. Ko tētahi o ngā kapa i uru atu ki te whakataetae nei ko ngā iti rearea nō roto o Te Papaioea. Hoi, kai te whai ngā kaiako i tētahi huarahi hou e tū tonu ai te kapa ki te whakaatu i ngā hua o tā rātou whakahekenga tōtā i roto i ngā marama kua hori. Anei a Regan Paranihi. Hakoa te whakakorenga o te whakataetae ā-motu, tū tonu ana te tira nei ki te tū o Tānerore o Hinerēhia. He tino ngākau nui mātou ki te kapaka. Koira tētahi o ngā tino āhuatanga e poipoi nei ō tātou tamariki i roto i te ao Māori. Heoi, hei tā Karaitiana, mā te aha i te ngana kia whai tonu i tētehi rautaki e āhei ai ēnei tauira kia haka i tā rātou haka. Nā runga i ēnei āhuatanga, kua tūwhera ngā whakaaro ināianei ki te whai rautaki, ki te whai huarahi anō, kia haere tonu te kaupapa i raro i ngā Ngā taumahatanga o te mate kōwheori. Mō te nuinga o ēnei tauira i manawanui rātou ki tēnei kaupapa. I hoatu tōku rōpū maha o te wā i roto i te kapa haka. Ā, ko te hiahia nui. Ki te wāta, ki te tū ki mua i taku whānau. Kua kaha pēhi te urutā i ngā kaupapa Māori. Heoi, ko te aro a ēnei pou, kia kā tonu te ahi kapa haka ki roto i ēnei ākonga. Kia tutungi te ahi ki roto i ngā tamariki, tēnei kia hiakai tonu rātou. Ko te tino rautaki, kia akiaki tonu ngā tamariki, kia eke ki runga i te waka. I te mutunga iho mai, ko te mea nui me whai huarahi tonu kia eke tonu ā tātou tamariki ki te papa nui. Ka koke tonu a Ngā Iti Rearea i ngā mahi haka, kia rite ai rātou mā tā rātou tū hei te hakihea. Regan Paranihi, Te Karere.